Txoj kev tuaj tos nej cov nyuj sib nraus rau nej mas tsis yooj yim kiag lauj. Hnub twb yuav poob kiag tam sim no los tseem nyob qhov no no xyov yog hmoov dab tsi tshuav nej nqi los yog tsis tshuav li lauj. Nyob zoo na cov phooj cov ywg sawv daws na yom. Qhov no yog peb tuaj mus tos nyuj puag tim lawv ib lub zos ntuj los los nag na. Tag nrho cov nyuj uas kuv muab txiav tso rau hauv daim video no yog cov uas kuv yuav xa mus rau puag tom ciam teb uas Suav na. Nyuj loj nyuj me, nyuj phem nyuj zoo, nyuj tab laj tib si. Cov phooj ywg sawv daws leej twg ho nyiam nyuj nyob qhov twg no los hu xov tooj rau kuv tau, kuv yuav mus yuav rau nej kom nej tau ib tug nyuj zoo coj mus tuav nej lub koob lub npe na cov phooj cov ywg sawv daws na. Quaj quaj. Zoo nkaus li lej ob ntag no, nws muag muag quaj quaj. Txhob quaj ntaiv, txhob quaj. Mam mus yuav dua lwm tus. Hais thaum lawv tsis nyiam ces yus los yus tsis nyiam thiab. Yus tsis nyiam ces lawv los lawv tsis nyiam thiab, txhob quaj. Nyuj ces ua li hais kaum txhiab tsiab ib txhis neeg mam tu dua lwm tus. Muab koj thaij ib qho me me rau tus tswv saib kom tus tswv ho xav pub tus nyuj ntsis thiab. Tus no ces nws cab nws mus sib nraus li ntag, luag tsis cab los yus pais yus los nws cab nws mus. Yuav pais dab tsi lawm lauj? Txhob quaj, txhob quaj, nyuj ces. Lawv tsis xav tuaj rau wb ne. Yuav tau tus no na, yuav tau tus no, tus ntxhais quaj quaj na. Ntxhais, koj pub tau tsawg xyoo koj yuav quaj luaj na? Tau ob xyoos lawm. Ua nyiaj rau kom nkawd thaij xa tuaj mas. Tseem ua. Nws puas mloog koj lus thiab koj yuav nco luaj? Poj niam cab sib nraus rau ub rau no xwb, ho pais no pem los yus ces hauj lwm yeej puv pov lawv qab lawv cab lawv ntej. Nyuj poj niam xwb. Poj niam nthe kiag, poj niam plhws kiag ces nyob. Muaj mob los yeej yog kuv kho kuv, kuv muab kuv tshuaj rau noj, nws tsis noj zaub los kuv yeej nrhiav kuv tshuaj rau. Kuv pub kuv tus nyuj no ces kuv yeej pub tshais. Ib qho ua ntu nkawd no peb xees thiab na. Cas hais ntawd nyuj ces txom txom nyem ces twb yog tu tej nyuj no los thaiv txoj kev txom nyem, ntis txoj kev txom nyem na. Yus, koj ua ib siab kiag ib ob hnub ces ploj kiag ho yog ib ob hnub no mas koj yeej tseem nco nco. Tus nyuj muab hais lo lus kiag tias yog koj yeej tag txoj kev cia siab kiag yog yeej tsis zoo lawm ces koj thiaj tsis nco xwb na. Ho yog koj tseem cia cia siab tus nyuj, tus nyuj tseem tshuav qhov zoo koj ces yus yeej tsis hais tus twg li, nco li. Tsaus ntuj na ces muab kiag rau tus kwv tij Nplog no cab tuaj, tus nyuj ces kuv muab qhwv kub zoo zoo no, dub dub no. Txog tom koj ces koj ho pab muab qhwv ntxiv thiab no xwb. Tus caij na. Has zoo nqa tus caij muab los. Cab kiag pais lawm, nce tsheb. Tus nyuj mus kev zoo tsis ua cas. Loj tas zog. Nyuj ces siab ntev loj. Nyuj 500, 500 tawm lus tus no. Phab nyuj loj ntawd. Uas tam sim no ces muab mauj kiag rau tus kwv Nplog no na, nyuj ces loj siab ntshua li qhov peb pom no kiag ntag. Tus no ces kuv tsis tau muab them lub tsos tab sis tus no yeej 1 mev 80 tawm tus no cab no, tus no ho tsis haum nyuj tes taw loj loj thiab, tab sis ho tsis haum me me thiab na. Tus no uas nim no Hais yeej loj yeej siab lawm, tus no ces yog nqi li no ces yeej yuav, yeej tau ib tug nyuj loj siab es nqi zoo thiab. Tab sis los tau ib hnub ib hmo no ces tus nyuj tshab tshab plab sab sab ces no tus nyuj no plaub pob ntseg zoo thiab os, tus no nyuj pob ntseg me me, plaub pob ntseg zoo no thiab. Koj tij los ntawd kuv twb saib rau koj ces no tau zoo li cas los peb ho yuav li ntawd na. Tus no ces hais ntawd, yog tus npog dub na, koj ua rau peb cov kwv tij ces nyuaj siab tag rau koj li, mus tsav lub koob npe kom zoo na, koj tus tswv siab hlub koj na. Koj ua rau peb cov kwv tij phooj ywg ces ntshaus tag rau koj ib leeg xwb, tab sis koj mus koj txhob ua koj tus tswv lub ntsej muag ntshaus, koj txhob ua koj tus tswv lub koob npe poob na, me tub npog dub. Tij laug, peb tuaj txog tom kev no tsheb puas thiab ces ntshe yog ntuj tsaus li lauj. Qhov tias tsheb ces fais cia li tsis tuaj li ces cia li tsis nrov li xwb. Tseem kho tas zog no tuaj txog tog kev no. Koj sim, khav tas zog li, nqov tas zog taug kev tuaj li. Nyuj na, nws kwv koj tus nyuj rov qab mus kuv. Kwv tsheb nyuj tuaj, kuv mus rau lawv, lawv thiab tuaj yos ua si. Loj, loj tuaj. Tab tom muab kiag rau tus kwv tij Nplog no cab kiag nqis tsheb no na, lawv ces no lawv cab cab lawm ces lawv yeej, yus tuaj txog ntua xwb ces lawv yeej tuav kiag hlua li no tij laug na. Nkaus li me me quav xwb thiab tab sis thej kuj ho muaj me kawg thiab. Koj ua tij los ua li hais ntawd, cab hais xab xab, cab xais xab. Ntse tsam zoo li ho me me, ntse tsam zoo li loj loj thiab. Ces lawv muab khi li no ces kuv tos kuv hu laib rau neb ces lawv cab los rau neb xwb na. Tus nyuj ces zoo li no na, kuv twb muab qhwv lub ntsis kub tas li no thiab. Zoo li no na, kuv twb muab qhwv lub ntsis kub tas li no ces hais tuaj ces tso tso quav thiab ces los los quav li no. Kuv mam li hais Nplog kom Nplog txhob muab ua nrau av thiab. Tus nyuj khaub khaub ib ce ces no na ces tus tswv tsis muab da dej, tus nyuj tshiav tshiav tas zog na, tshiav tshiav tuaj li ho. No tuaj ncaj tej qhov no ces tshiav tej no li. Cab tus nyuj tuaj txog ntua ntawm no na, ces tus kwv tij Nplog no yog tus yuav cab ob tug nyuj tuaj. Ob tug nyuj ces yog ob tug no na, ib tug ces puas pob thawj xwb qwb los quav tag li, tsov tom tso quav rau ces tus no taub hau los quav tas li na. Ib tug ces tus txho taub hau dawb no na. Tej kwv tij ces qhia li no, xa tus nyuj tuaj rau neb, neb tuaj txais lawm neb thiaj paub tias yog tus twg. Tus txho no muaj kub zog, tus pob thawj tom no yeej muaj kub thiab tab sis kub luv zog. Tus kwv tij Nplog yog tus no na. Tab tom muab qhwv kub na. Tsam los deb deb mam txog koj ces tus nyuj ho ntsis kub ho lam puas ces koj ho tu siab tias ua cas no ho saib xyuas tsis zoo, ho saib tsis zoo tej ntsis kub tej ho puas tas lawm thiab no ces ob hnub no tus nyuj ib nyuag du zog, tus nyuj tseem yuag yuag ne tus no. Tus no mas yog rau rau siab pub es pub kom puv puv mas tus no ib me 85 90 muaj tus no. Tab sis tus nyuj los ho yuag yuag thiab ces yawg hluas no los yawg hauj lwm ntau ntau thiab ces yawg pub tus nyuj los yawg yeej no pub tus nyuj tsis txaus heev thiab, thauj nyuj thauj twm thiab no thiab ces yawg kuj tsis khoom nyob tsev heev thiab. Kauv tsuag tsuag, ua ib tas koj los kauv tsuag tsuag, kauv tsuag tsuag, kauv ib pliag txog ntu zoo koj mam li. Ntshai kuv thiab. Nce kiag tsheb li no ntag, nyob kiag saum tsheb li no ntag ces wb tuaj tam sim no ntag na. Koj tias thaj tsam ntawm 15 rau 20 nas this ces wb ti nkaus nram ciam teb Naj Kas na. Nej tib tib nqi kim ces ib tug tij laug nyob puag tom sab hnub poob tod yuav. Tus no thwb nyuj loj thiab nyiam ntau li no ces tes taw loj pham zoo li no ces nrhiav nyuab nyuab tas zog li na thwb no na. Cov no xeb ua loo na, cov no, npwv diav koj. Nqis kiag no tab sis mas neb ntaus nyiaj tuaj mam li muab tus nyuj cob nplog tes. Qhov no ces lub no los tseem tuaj nqis no. Thaiv puas puas thiab na. Hnub kuv pais yuav tus pem Nab Ntxais los nkawd khub niam txiv ces niam pub ib tug txiv pub ib tug ces kuv yuav lawv niam tus ces niam quaj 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 thiab. Laib os. Tham nco nco lub sij hawm thaum kuv tuaj yuav tus daj na, kuv tuaj yuav tus daj ces kuv tuaj saib tus daj khi thaj chaw no thiab. Hais quaj quaj kawg li, qab tu siab. Lawv hais yuav nej cov nyuj no nej quaj quaj thiab ces kuv cia li hlub hlub nej li thiab, tab sis hlub hlub los tsis muaj dab tsi pab rau nej ntxiv li thiab. Muab kiag nyuj no rau nplog na. Ces neb tuaj cab na, tuaj tos tom nyuj kub luv luv li no xwb. Zoo siab ntau na. Qhov mas lawm, npoj lawm. Nyiaj mas, nyiaj mas tes vaj laus mas mias khoom laus mas. Tij laug, kuv koj tus nyuj ces los nqis kiag tsheb li no ces muab kiag rau ob tug me kwv nplog no xa rau koj lawm yom. Zoo siab ntau na, tus nyuj koj li hais ntawd tuaj txog koj txawm tias zoo tsis thooj li qhov koj thiab kuv wb niaj hnub tham los koj txhob tu siab. Koj txhob tu siab na, tus nyuj ces ua li hais ntawd yeej tsis cuag li qhov koj tuaj pom kiag. Kuv pom kuv piav kuv tham rau koj xwb ces zoo nkaus li koj mloog dab neeg xwb na, tab sis koj tuaj tus nyuj los txog koj ho zoo li cas ho phem thiab zoo los tej kwv tij ces ua siab loj na, tus nyuj ces ua li hais kuv niag twb tsis txawj thaij thiab ho tsis txawj saib nyuj rau koj thiab. Yuav tau tus nyuj rau koj txawm phem txawm zoo los ob tug kwv tij na, tau tus no txawm tias ho tsis zoo nkauj los tshuav lwm tus. Kuv tsuas xav kom txhua txhua tus kuv nrhiav rau koj ces kom tsuas muaj zoo nkauj xwb na. Nkawd cab kiag nce toj li no lawm ntag na, nkawd nqis hav kiag lawm na. Nqis qhov no ces nkawd cab taug kev mus xwb. Yuav xa rau tus tswv saib thiab ho yuav xa rau tus tswv muag los yuav xa rau saib, ho tus tswv yuav los yuav xa rau saib tib si thiab. Mus kev ces mus kiag li no li ntag na.